Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Malezya Başbakanı Yaakob, temasları kapsamında Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'ni ziyaret etti. Bu kapsamda ziyarete, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Bakan Yardımcısı Muhsin Dere ve Makine ve Kimya Endüstrisi Genel Müdürü Yasin Akdere eşlik etti. Fabrikada incelemelerde bulunan Başbakan Yaakob'a makine ve kimya endüstrisi tarafından geliştirilen 155 mm Yavuz obüsü, 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüs boran ve 20 mm yakın hava savunma sistemi hakkında bilgi verildi. Ziyaretin sonunda Bakan Akar, Malezya Başbakanı Yaakob'a yerli ve milli üretim milli piyade tüfeği hediye etti. Canik dünyanın en büyük savunma fuarlarından biri olan Malezya'daki 17. Defense Service Asia ve National Security Asia 2022'ye katıldı. Canik, şirket iştiraki ve entegrasyon devi UNIDEF ile birlikte fuar boyunca bölge ülkelerle çeşitli ön görüşmeler gerçekleştirdi. En dikkat çeken silahlarından Canik M2QCB ile Malezya Kara Kuvvetleri'nin envanterine girmiş oldu. Malezya'daki 17. Defense Service Asia ve National Security Asia 2022 fuarında, Canik standını başta Malezya ve tüm bölge ülkelerden olmak üzere 20'nin üzerinde delegasyon ziyaret etti. Markanın en dikkat çekici silahlarından Canik M2QCB, Türk zırhlı araç üretici firma ile yürüttüğü bir proje ile Malezya Kara Kuvvetleri'nin envanterine girmiş oldu.